Hmong Ghost Stories in the Dark. Kuv kuj tau ntsib kuv tus poj niam kab liag tau rau xyoo yav tas dhau los lawm. Wb sib ntsib ntawm ib lub kua literature class uas ib lub hoob uas sau ntaub sau ntawv ntawm ib lub kua university. Kuv nyob qab ntawd thaum kuv tseem hais tias kawm ntaub kawm ntawv li ntawd no ces peb kuj kawm txog hais tias sau ntaub sau ntawv txog horror story uas yog txog kua dab. Hnub ntawd kuv thiab Kab Liag txawm hais tias nrog peb tus xib fwb ntawd sib tham. Sib tham no mas nws kuj muaj kuv thiab Kab Liag yog haiv neeg Hmoob nrog nws tham xwb. Feem ntau ntawm txhua leej txhua tus nws yog Meskas xwb. Thaum peb sib tham nrog peb tus xib fwb ntawd no ces nws kuj zoo nkaus li tias muaj qhov lom zem txaus siab txaus ntsws tsis tsawg. Yog li ntawd nws txawm noog wb hais tias yog li ntawd neb haiv neeg Hmoob ntawd muaj dab txog dab tsi rau dab tsi. Kab Liag txawm piav txog ntawm uas nws caj nws ceg hais tias nws pom thiab ntsib poj ntxoog zoo li cas. No mas kuj sib tham zoo nkaus li kuj zoo tsis tsawg thiab mas, tab sis zoo nkaus li tus xib fwb ntawd no ces tham muaj ceem thiab no ces nws txawm hais tias kuv nkag siab zoo lawm. Nws txawm hais rau tag nrho cov tub kawm uas nyob ntawm lub kua hoob ntawd tshaj tawm hais tias kom peb txhua leej txhua tus sau ntawv txog hais tias folklore uas yog hais txog peb cov haiv neeg dab ntawd, ntawm uas peb tej peb tug. Yog li ntawd kuv nco qab tias thaum kuv Kab Liag ntawd piav txog kua dab ntawd kuv ntsia tias lub teeb ntawd ci nplas rau nws lub ob lub qhov muag. Nws kuj zoo nkaus li hais tias ci nplas tsis tsawg ua rau kuv me ntsis kho kho siab tsis tsawg, kuv kuj nyiam nws me me lawm thiab. Yog li ntawd tom qab uas wb kawm hoob li ntawd, kuv txawm ntsib Kab Liag txhua niaj txhua hnub, kuv nrog nws nraim ua ke. Thiab thaum uas lub caij xib fwb ntawd hais kom peb sau ntaub sau ntawv no ces nws kuj hais kom kuv nrog Kab Liag ua ke. Kuv kuj nrog nws ua ke no ces zoo nkaus li wb txawm sib tham los lawm. Ces tom qab wb kawm ntawv tiav uas graduate lawm, wb txawm sib qawg sib yuav lawm. Wb sib yuav tas no ces kuj zoo tsis tsawg thiab, kuj tsis ntev li hais tias ib xyoos tom qab xwb, Kab Liag tus muam yau uas ntxawm txawm hais tias los ntawm peb lub vaj lub tsev. Ntxawm no mas kuj muaj rau xyoo xwb, tsis muaj tus txheeb tus ze, tus kwv tij yuav lees txais nws, thiab tsis muaj chaw nyob lawm thiab. Yog li ntawd Kab Liag txawm ua ib siab coj ntxawm los nrog peb nyob. Kuv kuj xub thawj mas kuv kuj tsis kam thiab mas, tab sis zoo nkaus li hais tias sij hawm dhau mus lawm thiab kuv txawm tu ntxawm hlob hlob tsis tsawg. Neb kuj xav ntshe hais tias nws kuj txawv txawv vim rau qhov nim no hais tias twb tsis yog kuv ib tug nim no muam tsis tsawg, tab sis mas kuj ntev mus ntev tuaj lawm thiab no ces ntxawm txawm hais tias sib swm nrog kuv ua ke. No mas ntxawm no ces zoo nkaus li hais tias nws kuj zoo nkaus li peb ib tug me nyuam lawm thiab mas. Txawm hais tias nws muaj rau xyoo lawm xwb los nws kuj hais tias nws kuj nquag, nws kuj yog ib tug me nyuam me ntsis khib khib dub tsis tsawg thiab mas. Thiab thaum nws luag luag no ces nws kuj hais tias zoo zoo siab na. Ces leej twg pom los leej twg qhuas, leej twg pom los leej twg nyiam. Muaj ib zaug thaum nws nim no hais tias yog sim ua tej cov zaub mov thiab mas, nws ho muab ib tug theej ntais me me tsis tsawg thiab mas ces nws ho nce. Thaum nws nce no ces nws ho muab ib lub lauj kaub tsis tsawg coj los hais tias rhaub tej cov dej tsis tsawg na, ces kuv txawm hais tias, koj ua dab tsi? Nws txawm hais tias, kuv ua zaub mov na, kuv tshaib tshaib plab na. Kuv txawm ntsia dheev kuv tias, es twb tsis muaj dab tsi nyob rau hauv ne? Nws txawm tias, yog, kuv paub mas. Ces kuv txawm luag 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 kuv tias no ne, kuv muab ua, kuv tua lub qhov cub mas ces kuv txawm hais rau nws hais tias, koj txhob rhaub dej kub li no es nrog kuv mus tab laj yog? Ua li kiag no ces peb peb leeg txawm mus tim kiab tim khw, kuv txawm yuav tej cov fawm. Kuv txawm hais rau nws hais tias, yog li ntawd koj pab peb ua mov noj. Nws tias, ua li kiag. Kuv kuj xav tsis txog hais tias kuv ua zoo nkaus li hais tias ib tug tij laug rau nws. Yog li ntawd no ces tom qab uas ob xyoos dhau mus lawm xwb no ces kuv kuj zoo siab nrog kuv lub tsev tib neeg uas nyob tim kuv vaj kuv tsev li ntawd lawm. Kuj tsis ntev thiab no ces zoo nkaus li hais tias Kab Lias txawm pib hloov zuj zus, nws tus cwj pwm yam ntxwv tsis zoo li qub lawm. Txawm li ntawd los zoo nkaus li hais tias Ntxawm no ces kuj pib hlob hlob tsis tsawg lawm thiab mas, ces nws kuj tsis yog ib tug me nyuam me me lawm. No mas nyob rau uas Kab Lias no ces Kab Lias txawm los ntawm kuv muaj ib hnub no ces nws txawm hais tias, honey, kuv muaj me nyuam lawm. Kuv kuj zoo siab tsis tsawg thiab mas, tab sis ua cas zoo nkaus li kuv lam zoo siab xwb los kuv chaw hauj lwm txawm lees txais tias kom kuv ua ib tug nais. Ces npaum nkaus li hais tias kuv nce ib theem uas siab zus ntawm qhov kuv nyob no. Ces kuj zoo siab tsis tsawg thiab mas, tab sis qhov zoo siab ntawd kuj kav tsis ntev, vim rau qhov hais tias txawm hais tias kuv yog ib tug nais lawm los kuv ua hauj lwm li 10 xuab moos rau ib hnub txhua txhua hnub lawm. Txhua txhua hnub vam hais tias tsis muaj txoj kev so. Hais txog ntawm Kab Lias no ces kuv tus Kab Lias no ces nws txawm hais tias nyob hauv vaj hauv tsev. Ntawm kuv tus poj niam no ces zoo nkaus li hais tias nws ho nyob hauv vaj hauv tsev ua hauj lwm online. Ces kuv hais rau nws hais tias, ib, zoo nkaus li hais tias peb tsis tshua muaj nyiaj txiag txaus. Ob, lub vaj lub tsev thiab tus me nyuam nyob hauv plab nrog rau Ntxawm nyob hauv vaj hauv tsev, yog hais tias kuv tsis muaj nyiaj txiag los pab neb no ces leej twg yuav saib xyuas neb? Peb tau mus no ces kuv txawm hais tias pib kho vaj kho tsev tsis tsawg thiab mas. Nws kuj tsis ntev tsis tsawg thiab, zoo nkaus li hais tias Kab Lias txawm ua kuv tus poj niam ntawd nws me ntsis hais tias pib hloov pib hloov tsis tsawg lawm. Kuv lub txoj hauj lwm ces kuv muab saib hlob es kuv zoo nkaus li tsis tshua muaj sij hawm los kuv kuj moo nkaus li hais tias kuv me ntsis hais tias khe txog kuv txoj hauj lwm ntau dua li uas kuv khe txog kuv lub tsev tib neeg me ntsis lawm. Hais txog kuv ua hauj lwm nyas los kuv kuj ua hauj lwm nyas tsis tsawg thiab mas, tab sis zoo nkaus li thaum kuv tau nyiaj txiag li ntawd no ces kuv txawm muab siv rau hais tias them nqi vaj nqi tsev thiab them txog hais tias tej cov zaub mov thiab insurance. Hais txog ntawm kuv tus poj niam no ces nws mam li hais tias xa Ntxawm mus rau tsev kawm ntawv xwb. Thaum nws kuj muaj sij hawm tsis tsawg lawm thiab ces kuv kuj tsis paub thiab, tab sis raws li qhov uas cov neej neeg txwv xeej uas peb tus txiv ntxawm ho qhia rau kuv hais tias, hais txog ntawm kuv tus poj niam no ces nws txawm kho siab khwb khuav nyob ib leeg tshoo nyob. Nws kuj hais tias tshawb nrhiav tau ib qho puas pheej tsis tsawg lawm. Kuv yeej tsis muab qhov no coj los hais tias nthuav tawm, ib chim tso neb mam li paub qhov tseeb. Ces yog li ntawd lauj no ces zoo nkaus li nws kuj ua hauj lwm tsis tsawg thiab mas tab sis nyob ntawm kuv tus poj niam no ces nws ua yav hauj lwm kaj ntug, nyob ntawm kuv no ces ua yav li hais tias tav su mus txog rau ib tag hmo. Ces zoo nkaus li hais tias nruab hnub hmo ntuj wb ke niam txiv kuj hais lo lus txaj muag tsis tsawg. Wb ke niam txiv no zoo nkaus li hais tias pib tsuag zus tsis tsawg lawm. Kuv thov txim thiab, zaj no kuv muab piav zoo nkaus li hais tias kuj ntev tsis tsawg no mas kuv kuj xav tsis tawm na, vim rau qhov hais tias kuv kuj piav kuv lub neej rau neb es vam tias neb ho tau zam txim rau kuv. Ua ntej txhua txhua yam ho hloov mus rau txoj kev tsaus ntuj tsis tsawg no ces muaj ib hnub kuv txawm los txog vaj txog tsev, kuv pom ib thooj dub nciab tsis tsawg nyob hauv av no ces kuv txawm tias, Aib, yog dab tsi? Kuv txawm taw kiag teeb, kuv pom dheev hais tias nws tsis yog leej twg, nws yog Ntxawm. Kuv txawm ntshai lauj no ces kuv txawm tias, Ntxawm, Ntxawm, koj puas hnov na? Zoo nkaus li hais tias nws tsis nco qab lawm thiab, kuv ntsia dheev hais tias nws lub qhov ncauj ho hais tias pib tawm tej cov kua dawb tsis tsawg. Ntshai lauj no kuv txawm tsav Ntxawm mus rau lub chaw hu muag no mas kuv txawm hais tias coj nws mus rau chaw hu muag lawm thiab mas kuv coj nws nyob ntawd no ces kuv txawm nyob zov nws. No ces kuv nyob zov nws lauj no ces kuv lub sij hawm thaum kuv mus zov nws no ces zoo nkaus li kuv hu rau kuv niam. Niam no ces kuj nkag siab tsis tsawg lawm thiab mas ces kuv niam txawm hais tias, Tub, yog tias koj sab thiab nkees heev no ces koj kav tsij mus tsev, kuv mam li zov Ntxawm. Kuv mam li hais tias kuv txhawj txhawj heev, kuv yeej tsis kam thiab mas tab sis kuv niam ib txwm ntxias kuv lauj, ntxias kuv lauj ces kuv txawm ua ib siab los tsev. Kuv los txog vaj txog tsev xwb no ces zoo nkaus li kuv los ntawm kuv lub hoob pw thiab pas, ces kuv kuj ntsia dheev hais tias kuv tus poj niam twb pw lawm, ces kuv txawm hais tias ua ib siab mus pw. Kuv lam pw xwb los kuv kuj tsis muaj ib tug ntab dub li. Ces ua cas zoo nkaus li hais tias tag kis kaj ntug xwb no ces kuv txawm tsim dheev los. Kuv tus poj niam no ces kuj hais tias ua zaub mov tsis tsawg ces kuv hais tias, Koj niam, kuv qhia ib yam dab tsi rau koj. Ntxawm nyob tej hoo muag lawm. Nws ntsia kuv txawv txawv heev tsis tsawg no ces kuv txawm tias, Es koj tsis hnov kuv li los? Aw, kuv hnov koj lawm mas. Ces kuv txawm, Ntxawm nyob tej hoo muag lawm koj tsis txhawj li los? Ces ua cas na? Kuv ua khawb taub hau kuv tas, Ab, ua cas nws tsis txhawj xeeb txog Ntxawm, Ntxawm li yog nws tus muam ne? Ces kuv tias, Koj niam, puas yog hais tias koj muaj me ab nyob hauv plab es koj coj li ko, es coj li cas na? Kuv txawm tias, Ua yog. Ces wb txawm hais tias muaj lo lus li ntawd lawm ces wb txawm sib tham tsis muaj laij thiab kuv kuj xav tsis tawm li cas thiab mas ces kuv txawm hais tias tawm rooj plaws mus lawm. Kuv kuj tawm rooj plaws mus lawm los zoo nkaus li hais tias kuv kuj mus ua hauj lwm li qub thiab, tab sis yav hmo ntuj no ces kuv txawm hais tias ua ib siab rov qab los mus saib Ntxawm. Saib nws lauj no ces thaum uas khwv kho mob ho tuaj txog lawm thiab no ces nws txawm hais tias, Ua hais rau koj hais tias tej zaum Ntxawm no ces nws kuj qhau dab peg xwb. Nyob ntawm lub nrog cev no ces nws kuj tsis tshua muaj tej cov nutrients or vitamins nyob rau nws lub nrog cev, nws cia li hais tias ua qhau dab peg li ntawd. Tab sis koj tsis txhob txhawj nawb mog, vam hais tias nws tsis ua li cas lawm. Koj rov qab los tag kis seb Nyaj Ntxawm yuav tsis ua li cas lawm no mog. Kuv ua kws kho mob tsaug lawm thiab no ces kuv txawm hais tias sib hloov nrog niam thiab mas los zoo nkaus li hais tias tom qab uas txog lub caij lub nyoog uas kuv coj Ntxawm rov qab los txog vaj txog tsev no ces zoo nkaus li hais tias kuv coj nws los txog tsev lawm thiab mas zoo nkaus li kuv tus poj niam los nws kuj coj li hais tias tsis muaj dab tsi tshwm sim li. Ces ua cas kuv txawm nim no xav tij nruab siab hais tias tej zaum nws cov nrog cev uas ua rau nws xav li ntawd xwb. No ces ua cas kuv txawm muaj ib hnub ces kuv txawm noj noj mov mas kuv noj noj mov no ces kuv hais tias, Koj niam, koj ua dab tsi ua cas zoo nkaus li tias cov nqaij no me ntsis tawv tawv es twb tsis tawv li ne? Nws noj zuj ntshwv zuj ntshwv no ces kuv txawm tias, No, koj niam, qhov no tawv tawv heev hos, koj siv nqaij dab tsi mas? Nws hais tias, O, hais tsis yog nqaij npua xwb mos. Kuv tias, No, nqaij npua tsis zoo li no hos. Zoo li na, nqaij npua ces muaj cov rog rog feem ntau hos. Qhov no mas kuv zoo nkaus li tias ub, tawv tawv heev li a. No ces nws tias, A, es nqaij npua ib txwm zoo li no xwb a. Koj noj es qab, qab mas. Ces kuv txawm nias ces kuv tias, ntxhiab txawv dhau lawm ces kuv tias, Kav liam mas tsis noj lawm ces kuv Ntxawm. Ces kuv saib Ntxawm no ces kuv tias, Ntxawm, ces kuv tias, Yog tawv tawv, nqaij tawv tawv li no ces koj txhob noj thiab, noj zaub xwb mog no ces Ntxawm txawm tias, Aw. Es yog li ntawd kuv txawm tsis xis cov nqaij no los mas ces kuv txawm tias tsis noj lawm thiab. Li ntawd ces kuv txawm hais tias rov qab mus ua hauj lwm li qub. Kuv kuj hais tias tham nrog kuv tus nai los kuv tus nai uas siab tshaj kuv los mas nws kuj tsis xav li cas li. No ces kuv kuj hais rau kuv tus kheej hais tias, Puas yog nws mob lawm? Puas yog hais tias nws xiam hlwb lawm ne? No ces kuv xav tsis tawm li thiab no ces ib pliag ntsis xwb no ces nai txawm tias, Hej, hej. Kuv txawm tias xav nuj nws nuj nws ces kuv nrog kuv tus kheej tham nyob hauv paj hlwb tsis tsawg thiab mas. Ces nai txawm tias, Koj puas hnov na? Kuv, Dab tsi na? No ces tias, Ua, koj ua npau suav dub hnub lawm los? Kuv hu koj no es koj tsis teb kuv. Kuv tias, Ub, thov txim thov txim. Ub, hnub no yog koj mus txawv luaj li. Kuv tias, Thov txim no mog, muaj teeb meem tim vaj tim tsev me ntsis xwb mas. Ua li mas, ua li, es muaj dab tsi koj mus fiaus cov ntaub ntawv no seb. Kuv txawm ua li na. Ces kuv txawm ua tej cov ntaub ntawv txuas mus ntxiv nyob hauv computer. No ces ua cas zoo nkaus li hais tias ob peb hnub tsis tsawg no ces muaj zoo nkaus li hais tias ib nthwv cua tsw tsw lwj ntawm kuv lub vaj lub tsev. Kuv me ntsis hais tias txhawj xeeb tsis tsawg thiab no ces kuv txawm hu rau niam. Hu rau niam no ces muab hais lo lus ces peb cov Hmoob Meskas nyob tim no no ces kuj tsis hais tias nyob nyob no ces hais tias muaj tej yam qee yam txawv txawv txav li ntawd na. Peb yuav tsis tau muaj hais tias pov thawj tsis tseem, ces peb mam nqis tes ua. Tsis zoo nkaus li hais tias lwm lub haiv neeg tib neeg hais tias, o, muaj li ntawd ces hu hauj sam, muaj teeb meem li ntawd txaus txaus ntshai no ces hu ib tug txiv neeb, kuj tsis zoo li ntawd. Yog li ntawd ces kuv txawm hu rau niam no ces kuv tias, Niam, zoo nkaus li hais tias kuv tus poj niam muaj zoo nkaus tej yam qee yam txawv txawv es nws zais ntshis ntawm kuv, es teeb meem li cas? Ces kuv txawm muab piav ib tog zuj zus tsis tsawg. Ces nws kuj khawb khawb taub hau no ces tias, Tub, tub, koj nres zaum ko na, koj ua hauj lwm 10 xuab moos mus txog rau 12 xuab moos txhua txhua hnub puas yog? Kuv tias yog. Nws hais rau kuv tias, yog li ntawd no hais rau koj no ces peb cov poj niam thaum peb yuav yug me nyuam no ces peb yeej muaj hais tias zoo nkaus li paj hlwb uas txiv neej ntsia no ces zoo nkaus txawv txawv. Nyab ho muaj me nyuam nyob hauv plab lawm thiab no ces koj tsis txhob xav ntau ntau nawb mog, koj nrhiav tau vacation ces koj coj nyab mus ua si. Kuv txawm tias ua li ntawd. Es hais txog Ntxawm ne, Ntxawm koj txhob txhawj mas kuv mam li zov nws. Kuv mam tias ok, ua li ntawd niam. Ces yog li lauj no ces kuv txawm ua raws nraim li kuv niam hais thiab mas, kuv nrhiav tau vacation thiab no ces kuv txawm coj kuv tus poj niam mus ua si. Kuv coj kuv tus poj niam mus ua si no ces thawj ob hnub txwm nkaus, ob hnub txwm nkaus ces kuv ho ntsib kuv cov kwv tij uas ntev ntev los lawm es kuv tsis tau ntsib lawv. Yog li ntawd kuv txawm nrog lawv tham pem no ces kuv kuj ntsia dheev hais tias, kuv kuj ntsia dheev hais tias kuv tus poj niam ntawd ho hais tias kuj tsis xav nrog lwm leej lwm tus tham li. Nws nyob tsuj ntsws li ntawd mus nkaus li ib tug me nyuam yaus xwb. Lawv txawm hais rau kuv hais tias, o, tij laug, koj ua hais li koj xwb es niam tij ne, ua cas niam tij tsis nrog peb tham lus lus li, koj coj nws los seb. Kuv txawm tias koj niam, koj niam, dab tsi? Koj nrog es kuv cov kwv tij tham puas tau thiab? Es twb tsis muaj lo lus tham ne. Kuv tias tsis muaj lo los koj, lawv tuaj ib zaug lawm koj nrog lawv tham mas. Ces nws txawm tias no no ces kuv me ntsis xob ib ce tsis tsawv mas ces kuv kuj xav tsis tawm thiab na. Ces ua cas nws lam nrog kuv nyob xwb los nws nyob mus nkaus li ib tug me nyuam yaus. Nyob li ntawd nyob li ntawd no ces ua cas hnub thib peb, hnub thib peb no ces zoo nkaus li muaj ib hnub li ntawd na, thaum uas yav sawv ntxov li 6 moos kuv tsim dheev los, kuv kuj pom tau hais tias zoo nkaus li hais tias nws kuj tsis nyob ntawm peb lub hoob uas peb nyob no lawm. Kuv txawm hu xov tooj ntau ntawd rau nws los nws kuj tsis teb li. Kuv txawm nrhiav nws, kuv txawm nrhiav nws no ces ua cas zoo nkaus li kuv nrhiav tau nws no ces zoo nkaus li nws ua rov qab los txog vaj txog tsev lawm mas ces kuv tias, koj niam, koj mus dab tsi lawm es ua cas kuv nrhiav koj yuav luag ib hnub tas no li? Kuv twb tsis mus dab tsi. Koj tsis mus dab tsi ua cas koj ploj ntev tag mus no na? No ces nws tias, kuv mus tab laj xwb mas. Koj txhob mus li ko mas kuv txhawj txhawj koj. Koj mus li ko no ces muaj neeg phem coob coob na. Ces nws tias, ua li mas no. Ces ua cas kuv kuj xav tsis tawm li cas mas ces kuv xav ntshe tias tej zaum nws mus lam cuab xwb. Es yog li ntawd kuv tias kuj tsis muaj teeb meem loj thiab ces kuv txawm hais tias tso tseg li ntawd lawm. Ces hnub ntawd yav tav su nrig no ces zoo nkaus li muaj ib tug uas ib tug yawg no ces nws hais kom peb mus ci nqaij tom nws vaj nws tsev. Kuv txawm mus lawm thiab tab sis ua ntej kuv yuav mus kuv txawm hais tias, neb ua siab ntev tos nawb mog, thaum kuv npaj txhij tiav tag lawm ces kuv mam li hais tias kuv mam li los. Tab sis nej xav yuav cov nqaij li cas no ces lawv tias koj npaj no ces koj yuav cov nqaij li no na. Kuv txawm tias lees lo lus tias aw ua li ntawd. Ces kuv txawm tias, koj niam, wb mus es mus dab tsi? Mus tim tab laj. Ces yog li ntawd thaum kuv nce tsheb thiab pom kuv nce tsheb no ces zoo nkaus li hais tias thaum uas kuv nyuam qhuav tsav tsheb xwb na, tsav tsheb lauj no ces kuv tiv cav tsheb no ces kuv tab tom hais tias thaub qab lub tsheb xwb kuv hnov dab tsi nti vij poog rau kuv qab tsheb no ces kuv tias, ua, dab tsi thiab? Ces kuv Kuv tus poj niam txawm tias koj ua saub sab los pom no, kuv no kuv hnov tiag tiag ho. Kuv nyuam qhuav hais tias rov qab thaub qab zoo nkaus li hnov vwm poog li no dua thiab no ces kuv tias no kuv tsis saub sab lawm. Kuv nres kiag tsheb no ces kuv txawm tawm. Tawm los los ces kuv mus xauj hais tias nws yog dab tsi. Kuv qhib kiag uas lub qab tsheb los no ces kuv txawm pom dheev hais tias muaj ib lub suitcase ntawd. Immediately ces zoo nkaus li hais tias muaj qhov ntws cua tsw tsw lwj tsis tsawv. Kuv qhib kiag no ces kuv tias, o yog, kuv yuav luag ntuav lauj no ces kuv yuav luag ntuav, yuav luag ntuav tsis tsawv na kuv pom dheev hais tias muaj ib tug aub tuag nyob rau hauv. Ces kuv txawm ntshai thiab qe neeg dhau lawm thiab no ces kuv txawm nthe nqho na, kuv tias koj niam, ua cas tus aub tuag nyob no ua kuv lub qab tsheb li ntawd? Ces kuv txawm pom dheev hais tias nws txawm luag ntxhi thiab kuv ntsia dheev nws ob lub qhov muag. Kuv lam ntsia nws xwb los nws ob lub qhov muag zoo nkaus li hais tias nws muaj qhov hais tias tsaus kiag tsaus ntuj nti li, mus nkaus li hais tias kuv ntsia ib lub qhov tsua. Ces nws txawm luag ntxhi li ntawd ces ua cas zoo nkaus li kuv xob ib ce dhau thiab no ces kuv txawm hais tias, koj tso es ntawm kuv lub qab tsheb puas yog no ces ua cas nws txawm luag ntxhi li ntawd ces nws kuj tsis teb, nws txawm luag luag, nws luag li ntawd no ces kuv tias ua yog ntshai dhau lawm thiab no ces kuv ntshai hais tias ib tsam hais tias tus tswv aub ntawd na, yog tias nws nrhiav tau thiab yog muaj neeg pom no ces kuv raug foob no ces kuv yuav swb. Kuv ntshai plaub ntshai ntug tsis tsawv thiab pom ces kuv txawm tsis hais ntau thiab mas kuv txawm tias kaw kiag kuv lub qab tsheb, kuv tsav tsheb, kuv tsav tsheb mus rau ib lub kuag uas ib lub kuag hav zoov tsis tsawv ces kuv txawm muab tus aub ntawd coj los faus. Kuv muab faus tas xwb lauj no ces kuv txawm tias kuv ntshai dhau lawm ces kuv txawm hu rau niam tias niam, kuv txawm ntxhi xwb, kuv ntxhi hauv lub xov tooj ces kuv tias niam, kuv hais rau koj na, nyab ua kuv tus poj niam zoo li no. Ces nws txawm tias ua yog no no me tub, kuv hais rau koj na, yog li koj xwb no ces koj kav tsij ua npaj txhij na. Ces kuv txawm tias kuv nkag siab lawm. Lub ncauj tsis hais tawm xwb los lub siab xav hais tias tej zaum nim no kuv yuav coj kuv tus poj niam mus ua tej cov kev cai ntawd. Es yog li ntawd kuv txawm tsis hais ntau thiab pom kuv txawm nkag hauv tsheb. Kuv nkag hauv tsheb no ces kuv kaw qhov rooj nrov poog, kaw kiag xwb no ces kuv txawm tsa tsheb mus. Ces kuv txawm tias kav liam vacation no ces kuv txawm tsa tsheb twb ywm no ces ua cas nws txawm nug kuv hais tias, koj txiv, koj mus dab tsi? Wb mus tsev os. Koj tsis mus tsev los sav? Koj coj kuv mus rau txiv ntxawm Looj xwb sav puas yog? Kuv ib ce ces cuag li tuag tag li ntawd lauj, kuv tsheej ces kuv ces, o, kuv tsis muaj zog li los, kuv mus nkaus li hais tias kuv lub tag nrho kuv ib ce ces cia li caws yaum, kuv txawm tsheej lauj no ces kuv txawm tias, wb mus tsev tiag tiag ho. No ces nws txawm tias koj dag xwb, koj coj kuv mus rau txiv ntxawm Looj puas yog? Yog li ntawd lauj no ces nws txawm, kuv txawm tias, li ntawd xwb na, kuv txawm hais tsis tau ib lo lus li lawm no ces nws txawm teb chua kiag kuv lub es kauj tsheb no no ces nws voog li no na. Ces ua cas zoo nkaus li hais tias thaum nws ua ntawd na ces muaj zoo nkaus li dab tsi coj los tias nias kiag uas kuv sab ko taw. Ces wb txawm tsav tsheb nrov voog li no na, mus kiag uas ntawm zoo nkaus ib lub kwj ha uas ib lub roadside hill tsis tsawg los mas, ces mus nkaus ib lub roller coaster lauj no ces wb txawm hais tias nqis hav no ces thaum koj caij tsheb li ntawd na, koj tsav tsheb ces caij li ntawd na, koj nqis hav mas txaus ntshai tiag tiag lauj no kuv txawm hais tias lub siab poob nthav li ntawd ces kuv txawm qw no na, qw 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 li ntawd lauj no ces kuv txawm ua tsis tau li cas lawm, kuv txawm hais tias tib cuag kiag na, tib cuag kiag ces kuv tsuj, thaum kuv control tau lawm thiab ne ces kuv tswj tau lub tsheb no mas. Ces thaum uas kuv tib tig li no, ib nyuag tig me me li ntawd ces kuv tus poj niam ntawd nws tsis hnav seat belt. Thaum kuv tsuj tau brake ntawd ces nws txawm hais tias lub taub hau tsoo kiag lub tsheb ntawd. Tsoo kiag lub tsheb li ntawd lauj no ces kuv txawm hais tias, kuv txawm, o ntuj, ntuj, ntuj no ces kuv tsheb li ntawd na, kuv tus poj niam ntawd tsis nco qab lawm. Ces ua cas kuv txawm tias, o, kuv ntshai dhau lawm no, kuv txawm tsav tsheb tig, kuv nyuam qhuav tsav tsheb xwb no ces nyuam qhuav tsav tsheb mas kuv tsav tsheb li ntawd no ces kuv txawm ua ib siab mus rau kuv txiv ntxawm lub tsev. Kuv mus rau txiv ntxawm lub tsev no ces kuv tsis tau hais lo lus ntau thiab mas ces kuv txawm hais rau nws hais tias, txiv ntxawm lauj, koj tau pab kuv lauj, nws muaj dab tsi thiab? Li ntawd kuv tias, txiv ntxawm lauj, yog koj tsis pab kuv ces tej zaum nyab yuav tsis zoo os no ces nws txawm tias, ab, es kuv li tab tom yuav npaj txhij yuav mus ua neeb rau lwm leej lwm tus ne. Kuv tias, txiv ntxawm lauj, yog tsis muaj koj, yog tsis muaj koj ces koj cia li pab kuv lauj. Ces kuv txog ncau tuaj na, kuv txog coj los pe kiag nws ces nws tias, ua li mas kuv mam pab koj no ces nws txawm tias muab kuv tus poj niam ntawd khi ntawm ib lub rooj lawm. Muab khi no ces muab ib txoj hlua hliab coj los khi nws. Nws txawm tias muab nws khi no ces nws txawm ua kiag ua neeb lawm. Thaum nws ua neeb lawm no ces zoo nkaus li hais tias nws ua muaj muaj ceem heev na, muaj muaj ceem li ntawd lauj no ces nws nyuam qhuav pib txheev kiag li ntawd xwb na. Txheev kiag li ntawd lauj no ces ua cas nws txheev no ces ua cas kuv tus poj niam ntawd txawm tias tsim dheev los. Thaum nws tsim dheev los no ces nws txawm nyoog lawm qw ib lub suab txaus txaus ntshai li no. Ces kuv txawm tias kuv ib ce cia li tuag tag, kuv cia li tias kuv ntshai, kuv ntshai na, kuv ntshai heev no ces ib sij txheev ib sij txheev ib sij txheev. Ces ua cas kuv ntsia dheev tias kuv tus poj niam ntawd tsis yog kuv tus poj niam lawm, nws raug dab tsis tsawg lawm thiab no ces nws lub qhov ncauj ntawd txawm hais tias pib tom niab tsis tsawg no, nkij nkuaj nkij nkuaj nkij nkuaj li ntawd lauj no ces nws txawm hais thiab qw tej cov lo lus uas txawv txawv kuv tsis tau hnov thiab tau paub dua li. Nws txawm ib sij qw qw li ntawd no ces ua cas thaum nws tsis qw lawm no ces nws txawm luag lawm thiab, nws txawm luag no ces nws txawm tias nws taw teem nkis tsis tau rau kuv los nws txawm hais lo lus tias, he, koj puas paub koj tus poj niam? Koj xav tau koj tus poj niam, koj pe hawm kuv tso, kuv mam li tso nws mus. Ces ua cas ib sij txheev li ntawd no ces nws txawm hais tias hais npaum twg no ces kuv tias tsis txhob noog, es tsis txhob noog no ces kuv txawm hais tias yuav muab kuv ob lub pob ntseg coj los hais tias npog kuv ob lub pob ntseg thiab mas. Ces ib pliag vuag xwb no ces thaum uas kuv tus txiv ntxawm hais tias txheev ntev tsis tsawg thiab mas no ces nws txawm hais tias nthe nqho ib lub suab nrov nrov hais tias, koj cia li puas tawm mus, kuv tsis tawm, kuv hais ib zaug ntxiv koj puas tawm, tsis tawm li no ces nws txawm hais tias, nws txawm txheev na, nws txheev no ces ua cas zoo nkaus li hais tias kuv hnov tau hais tias tus dab ntawd txawm quaj, quaj qw, quaj qw kom hais tias nws cov phooj ywg los pab nws. Lub sij hawm thaum ntawd ces kuv hnov hais tias cov phab ntsa zoo nkaus li tias dab tsi ho nkag nkag, nkag nkag loj no ces koj hnov tig taug tig taug tig taug tig taug tig taug no na. Ua cas thaum ua li ntawd no ces kuv txawm tshee no kuv ua tsis tau li cas no, kuv hais tias kuv kuj npaj txhij uas tsis tau ntsib thiab tsis tau pom dua hais tias dab ho zoo li no. Yog li ntawd lauj no ces kuv txawm hais tias lam ua nyob xwb los zoo nkaus kuv ntshai dhau li thiab. Yog kuv pom tau hais tias zoo nkaus li hais tias lub rooj ntawd no ces zoo nkaus li tab tom yuav puas tsis tsawg. Ua cas txawm kuv tus txiv ntxawm ua kawg zog lawm los tom qab 30 nas this xwb no ces zoo nkaus li hais tias kuv tus poj niam tsis ua suab sab ntxhov ntxhi lawm. Nws txawm hais tias tsis nco qab ib pliag vog. Ces tom qab ntawd kuv tus poj niam txawm hais tias ntuav tawm. Txawm ntuav no ces zoo nkaus li uas kuv kuj ntseeg tau hais tias tus dab nws ho tawm mus lawm. Tawm mus no ces zoo nkaus li uas txiv ntxawm txawm ua teb chaws kev cai rau nws los ua cas zoo nkaus li hais tias kuv tus poj niam txawm me ntsis zoo nkaus li hais tias puas hlwb tsis tsawg. Ces nws hais rau kuv hais tias, tub, hais rau koj nawb mog, kuv ua kawg kev lawm thiab, es kuv hais ib lo lus thov txim uas kuv ua tsis raws nraim li uas neb lub siab, koj lub siab ntshaw. Ces kuv ua kuv tag kev tswv yim nawb mog. Yog tias koj pom ib tug txiv neeb txawv no ces koj kav tsij mus hu nws nawb mog. Ntawm kuv ces tej zaum kuv yuav tsis ua thaj neeb no txuj ntxiv lawm. Ces kuv txawm ua nws tsaug tas no ces kuv txawm ua tsis tau li cas lawm thiab mas kuv txawm coj kuv tus poj niam mus thiab coj hauv mus. Rov qab los txog vaj txog tsev kuv mam ntsia theem tias nyob nram lub hoob txaj muaj ib sab khau lub siab. Sab khau lub siab ntawd nws yog dawb tab sis ua cas nws ho muaj ib kuag ntshav qub qub tsis tsawg ces kuv mam li paub tau hais tias tej zaum kuv tus poj niam ho coj ntawm lub toj ntxa tsis tsawg. Nws nyem ib sab khau lub siab ntawm ib lub toj ntxa tos li hais tias dab ua heev rau nws ua luaj li. Tab sis mas sab khau ntawd zoo nkaus li nws kuj puas tsis tsawg lawm ces kuv txawm coj los mus txiv ntxawm, nws mam li hais tias ua me ntsis kev cai coj los hais tias hlawv sab khau ntawd. Thiab kuv mam li paub tau tias tej zaum cov nqaij aub nws yog tus muab ua rau kuv noj. Tos li hais tias cov nqaij ntawd tawv tawv thiab es muaj ntsis ib tug ntxhiab tsw tsw lwm. Kuv coj nws mus rau chaw hu muas ntawd los zoo nkaus li kuv tus poj niam txawm puas hlwb lawm. Update. Tom qab kuv tus poj niam txawm yug me nyuam tag los zoo nkaus li hais tias kuv tus tub txawm tag lub neej txoj sia lawm. Ces zoo nkaus li tom qab xyoo tshiab ntawm lub ib hlis ntawd ho xaus lawm thiab no ces kuv txawm noog cov thaj muam seb thaj muam pab puas tau lawm ces lawv txawm hais tias, hais rau koj paub nawb mog, peb ua kawg kev lawm thiab peb pab tsis tau koj tus poj niam lawm. Koj tus poj niam yuav nyob hauv lub laub ntawd xam hnub nws hnub nws li ntawd, npaum nkaus li hais tias ib tug moj zeej li ntawd. Es peb thov txim nawb mog, peb pab nws kawg kev lawm. Zoo nkaus li hais tias qhov kawg no ces peb yuav coj nws mus rau tsev xiam hlwb lawm xwb, thov zam txim nawb mog. Yog koj yuav ntsib nws ces koj ntsib nws ua zaum kawg ua ntej peb yuav coj nws mus. Yog li ntawd kuv txawm mus rau kuv tus poj niam, kuv txawm hais rau nws quaj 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 no ces kuv tias, koj niam, lawv yuav coj koj mus rau lub tsev xiam hlwb nawb mog, es kuv thov txim, es kuv pab tsis tau koj, pab tsis tau koj thiab pab tsis tau wb tug me tub. Kuv txawm quaj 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 lauj, ces quaj quaj tas ces kuv hais tias, kuv mus lawm nawb mog, Yog koj hnov kuv no ces zaum no zaum kawg lawm nawb, ces kuv yuav mus. Ces kuv hnov ib lub suab hais tias, no. Kuv tias, ha, kuv txawm tig loo los lauj, kuv tias, koj niam koj hais li cas no? Kuv txawm pom dheev hais tias kuv tus poj niam lub ob lub kua muag ntws los. Nws txawm no, no ces kuv tias, hais lo lus, hais lo lus ntxiv. Ces kuv txawm mus rau nws. Zaj no xaus li no xwb, kuv vam cev cia siab hais tias nej yuav nyiam zaj no. Kuv hais ib lo lus ua tsaug rau Fej Loos hais tias Fej Loos tseem coj hais kom kuv piav zaj no. Sawv kev tas tias kuv yog ib tug me kwv uas piav zaj no. Hais rau koj ua me kwv hais tias hais ib lo lus thov txim thiab, yog hais tias kuv hais tej yam qee yam uas tsis raug koj siab los thov koj zam txim. Ntawm no kuv yog David Xyooj, sib ntsib dua.